Bom dia minis, é mi otra vez. Minis, kel vídeo di oji é pa mi fla nhos, minis nu para di ta disprezia morada di kunpanheru. Pamodi abo si di bo é sabi pa bo, di meu é sabi pa mi tanbe. Kada kenha ku di sel. Un rasa Vicente manda-m mesaji, e fla-m ma e ba féria la Kabu Verdi, ma e ba nha zona kokeru, pa e ba oia kel kokeru ki N ten bazofaria ku el. Ma kantu e txiga, forti zona pobri, forti zona mariadu, xeiu di barrakadas ku kazas mariadu. Ma el la mi ka ta mora nen el nen se mula. Ma se pe mora na nha zona, so pa fladu mi sta na praia, mi ta prifiri fika la se somada. Minis, ami nunka N ka sabeba ma un zona pe ser sabi, e ten ki ta ten bons kazas ku bons prédius. Nunka N ka sabeba. Pamodi ami ten li. Midjor férias ki N pasa na nha vida foi na Purtugal. Nhos sabe na undi? Na Buraka ku Damaia. I la nhos sabe kuzê ki ten? Sô barakadas. Mas é la ki N pasa nhas midjor féria. Minis, ka nu ta disprezia zóna di kunpanheru. Pamodi abo bu fla somada ma sabi ki di meu. Ami N ka odja nun sabura ki ten na somada, men di la ka dura. N ka odja nun sabura na somada. Ten un kuza go ki bu ten razon me, somada ten bons kaza me, ki nhos ta faze nhos ta larga la. Porta ku janela trubuku trubuku, tudu gradiadu. Nhos sabe kuzê ki kes kaza la ma ki txoma munumentus stórikus. Es ta sirbi sô pa bai pa faze fotu pa ben pô na Facebook. Pur enkuantu ki nha zóna, barakadas mê sima bu fla kazas mariadu, má xeiu di vida la di déntu. Minis, sima nhos ta odja-m mi te li. N kria na kaza mariadu mê sima e fla, kubertu di bidon. Mas priviléjiu ki mi Telvina N tevi na kaza di kel-la, txeu di nhos ki mora na sobradu nhos ka tevi. Aha. Minis, kel serenata na ténpu txuba, tudu pagu di grasa, ku ta sta detadu, bu ta obi txuba ta da na bidon, ta faze-u kel serenata ti manxe. Ah, kel priviléjiu li nun di nhos ka ta tevi, nhos ki ta dispreza zóna mariadu. Kel é so nos ki mora na kes na kes kaza la ki konxe. Minis, ka nu disprezia zona di kunpanheru, pamó kada un ku di sel. Agora ten un konsedju ki N sa ben da-bu. Nha zona ka bu ba mora mé. Ka bu ba mora, pamó la é zona pobri. Pobri mas riku di spiritu. So gentis umildi. Algen sima bo ka ta da pa mora na nha zona, pamodi abo é pobri di spiritu. La ka ten lugar pa bo. I bu mula go, kuze ki sa faze nha zona? Kuze ku sa leba bu mula nha zona? Nha zona ka ten padja. Nha zona ka ta andadu di mula. I ten un segredu go ki N sen fla-u, ta fika entri mi ku bo. Rapazis di nha zona ka ten paxon pa mula, pamo nha zona ten pikena banha rubera. La ka ten lugar nen pa bo nen pa bu mula. Bom minis, é só pa mi fla nhos, nu para di ta disprezia zona di kunpanheru, pamodi bo ku di bo, mi ku di meu. Divagar na mundu.